Kain po tayo mga buddy. Salad to na pako. Tawag sa amin pako to. Gulay ba? Pretty little baby, In-steam ko lang yung mga buddy. pretty little Palagyan ng sibuyas, sibuyas, little baby. You say that maybe kamatis, you'll be thinking luya, of me saka and try sukang to love me, pinakurat. pretty little baby. At ito naman ang adobong pako mga buddy. Tingnan nyo mga buddy. You can ask the flowers. Ang sarap. I sit for hours telling all the bluebirds, the bill and coo Diba? birds, pretty Sarap ba, little mga buddy? baby. I'm Please so in subscribe to love my with YouTube you. channel mga buddy. Sana ma-enjoy kayo pag Now's just the time when both of us ma-subscribe niyo are ako. young. Sana ma-enjoy kayo sa video, sa mga content na luto-luto, kain, Don't you know mga it's buddy. much more fun Okay. to love while the Salamat sa suporta mga buddy.